Hiti FM, the best vibes. ʻIa ora na Charles, e tē faʻaineine nei ʻoutou i teie hoeraʻa rahi e haere mai ra i mua ia tātou, e aha atu ra te mau manaʻo i matara mai? ʻAita, mau rā manaʻo maitaʻi, māuruuru paʻi ia Hiti FM, tāpapa roa ra mai tā tātou parauparauraʻa, te poʻipoʻi. ʻAita, i niʻa i te mau nūmera hopeʻa i mahuti mai, 160 taʻata i tāpeʻahia mai nō teie hoeraʻa. Te mea 100 tei haʻapāpū mai tō rātou tiʻaraʻa. Teie te mahana hopeʻa rātou nehenehe e tāpaʻo ai, muri mai ʻua ʻōpani ā. Parau nehenehe e faʻahaʻamanaʻo te taʻata. Te hoeraʻa te pae ʻo pāruruhia ʻōna nā roto hōʻē papa ture, nā te mau ʻāpoʻoraʻa o te faʻatereraʻa hau nui. E ʻōpanihia te mau pahi poti mātaʻitaʻi, e haere faʻaʻāpīʻāpī i roto i te hoeraʻa. Te reira, ʻia ani noa ia rātou faʻatura te mau feiā hoe vaʻa. ʻEiaha atoʻa te tahi ʻati ʻia tupu mai. Te reira te tahi vāhi. E mau poti ʻāpeʻe haere mai Moʻorea, faʻatura te faʻanahoraʻa i PGEM nō Moʻorea. ʻIa paʻi tūtonu mau huru ā vāhi atoʻa. Tē vai ra mau mūtoʻi haʻapaʻo mai ia tātou, mau vāhi nehenehe tāpeʻa, ʻaore e nā paʻi. Te reira noa te mau faʻaararaʻa nehenehe, e anihia mau taʻata e haere mai mātaʻitaʻi i te hoeraʻa. Te tahi manaʻo Charles, e te vāhi faʻarevaraʻa, te hora faʻarevaraʻa, e. Te reira, e faʻareva te mau vaʻa mātāmua i te hora 10 e te ʻāfa. I Moʻorea, ʻoia te mau matuatua, 40, 50, 60 e hau atu. Muri mai 15 miniti, faʻareva i te mau ʻaito tāne, e te mau taureʻa. E feruri e hora, te reira hora, ʻia tauraʻa te ārea nō te hora 1 e te ʻāfa i te avatea, ʻua tae mai mau raʻa mātāmua. ʻAore rā, ʻua piri atu i te ʻōtuʻe nō Mahina. Te mau ʻaito mātau maitaʻi hoʻi ia tē haere atoʻa mai i roto i te hoeraʻa. Te reira, te mau ʻaito hoʻi ia i pōtiʻa nei te matahiti, pāpū maitaʻi ʻo Steve, ʻo Taroa, ʻo Damas, Kevin, mā Paulo, tei roto hoʻi ia. E ʻua tae ia tātou 100 nā taʻata i tāpeʻahia mai nō ʻō nei, e te mau taʻata tītau manihinihia nō te mau motu, e te mau nā te ara mai. Te fenua Rapa Nui tei haere mai, tō Niu Taratoni, Niu Terani, e hōʻē nō Hawaii, nō fenua Vaihī. Te tahi poroʻiraʻa hopeʻa nā ʻoe? Poroʻiraʻa hopeʻa, te mau ʻaito faʻaitoito, e haʻatura tā tātou tāpura ʻohipa, tā tātou faʻanahonahoraʻa, i te reni haerevaraʻa hoʻi ra, ʻaita anaʻe e topa atu te tahi mau motuʻa nei ia tātou. ʻEiaha paʻi tātou i muri mai i te hoeraʻa e peʻapeʻa, ʻaita e, mea roa e faʻaroʻo nei te taʻata, mea ʻōhie roa, tae noa mai tātou te haʻapaʻo. E faʻaitoito, e te mau feiā mātaʻitaʻi. Faʻatura mai te feiā hoe vaʻa. Tē vai ra te mau vaʻa poti e parau atu ia ʻoutou, ʻeiaha e haere roa i roto. Faʻatura atu, e mātaʻitaʻi pauroa te taʻatoʻaraʻa. ʻAita anaʻe e mātaʻitaʻi ia tātou te hoeraʻa vaʻa, hoeraʻa mea faʻatātauraʻa poti, te hoeraʻa vaʻa. E ʻōpere tātou teie teata nō te taʻatoʻaraʻa. ʻAita e ʻaufau ra, mātaʻitaʻi noa ʻōpere ra. Te reira te poroʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Charles. Hiti FM, the best vibes.